Eh, koi de, piche de tohan dukh pabo de. Piche de dukh pabo. Piche de dukh pabo de. Hey, hey. Hey. Kun ase? Kun ase? Kun kun ase? Tsingi kya, tsingi kya, tsingi kya? Agun lagi kene khatam hoise, etia ahi ase. Apuni sita noise to ase. Apuni yate para yate aha to time bisi nalage to. Tahan ke office na bohe naki? Eneke iman dangor jui ase. Etia apuna khan ki kuribo lage? Ki kuribo lage? Police para. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. So, viewers, apni khan karne aro ekta khobor mohan ani di ase. Khobor tu enka ase that mohan la this Easter Sunday de, date 9 kuntu East Block Colony Burma Camp de jui ekta dangor ulai kene incident hoisile. Tate para aro ekta report mohan recent time te aji bi pai ase. Etu report tu apni khan sob jane thakibo, social media te etia time te viral hoi kena ase. Viral news mohan koise koile bi, tate laga kun tenants khan thakise, manu khan thaka, fire victims khan bi, firefighters logote olop clash olaise koine bi mohan report paise. Report pa de mohan internet te video khan circulate hua tu adha videos khan paise, kunba jaga te tu alag alag angles khan, alag side khan hi show kuri thakise. Hoile bi mohan etu la opor te research kuri ne bhal pra saise koile tu ete mohan sa tu mob khan pra ahi kene fire brigade laga firefighters tu kuntu Chumukedima la side pra ahi thakise, tahan la olop late puncha karne. Late koise koile bi ete ekta fault enka ase that jui laga la jaga te, jui laga laga timing tu 11:30 nahoile bi 11:40 la majote lagise. Hoile bi ete directly firefighter ke connect kuribo napara karne tahan laga ekta half an hour laga gap thaki jaise. To gap karne firefighters khan bi punchi bole deri hoise. Hoile bi tahan kiman possible tahan la side pra parise punchi kene etu jui tu numabole koshish tu kurise. Etu karne backup karne tahan khali etu Burma Camp te mohan station thaka central fire brigade laga station pra tu duita fire brigade jaise. Hoile bi backup karne tahan aro west pra aro Chumukedima pra bi call up kurise. Enka kurine Chumukedima laga kuntu firefighters tu etia ahi thaka time te tahan olop late puncha karne tate la mob khan jai kene tahan clash tu olaise. Situation escalate hoise. Enka kurine firefighters la properties, tahan la kuntu pipe khan thakise, tate la manu khan pra tani kene kati dibole nahoile bi hala chila kuri kene, nahoile firefighters la opor te bi olop hamla kuribo dibo nishina koine situation tu olaise. Etu kuri loi kene recently ekta manu ke identify kuri kene dhuri kene firefighters khan pra ani kene ekta minor punishment hi manu khan ke bujai dibole that ekta manu khan ke etu firefighters laga bi act ase, tahan la bi mohan bi niyom ase, mohan la majote enka rukai dia tu etu punishable act ase. Etu ke hi tahan violate kura karne kun manu ke dhuri kene ani kene apni khan video te sai thaka punish kuri thaka tu etu ke normally according to the law, as per the law, tahan etu ke punishment kurise aro tai ke bujai kene tai logote kiman thakise tai ke bujai dibo karne, tahan sob ke bujai dibo karne etu punishment tu olaisile. Hoile bi video loi kene bi alag alag angle pra etia kotha khan olai ase. Kunba negative te bi ahi ase, kunba positive te bi ahi ase. Hoile bi mohan etu janibo lage that firefighters tahan la kam tu bhal pra kuri kene jai ase. Hoile bi mohan Dimapur bitor te, nahoile bi Nagaland la kote bitor te bi traffic la cognizance bishi thake. Etu loi kene tahan bi puncha karne deri hoise koile bi mohan etu tu accept kure. Hoile bi tate information tahan ke bi call ahile bi etu bi late pra punche koine mohan etu bi apni khan ke jana ase. To aji la etu apni khan kun report saise alag alag channel nahoile bi social media te viral hoi thaka etu manu ke etu punish kuri thaka tu etu tu severe nohoi, minor ase. Aro in the presence of station la commander laga presence te hi punishment tu dishe aro punishment severe nahoi kene minor thaka hi ase koine mohan apni khan ke tu jana ase. Aro etu tai nijor pra law ke violate kurishe aro etu firefighters khan tahan kam kura time te enka disaster ekta ola time te ruka karne etu ekta punishable act ase koine bi tai ke etu punish kura la ase koine apni khan ke etu mohan khobor tu janai ase. Aro etu manu khan alag angle pra lui thaka tu mohan bi etu la ami khan la side pra request kuribo that apni khan etu bi alag angle pra nalobi, hoile bi situation kinka ase both the side buji kene apni pra etu bujishe koile hi bhal hobo. Etu karne manu khan laga ekta problem mohan ki dangor ase koile tu tahan firefighters ke connect kuribole digdar hoi ase. Etu la opor te mohan etia number ekta collect kurishe. Direct etu handset laga number ase. Etu apni khan connect kurine in near future enka incident olaishe koile tu apni tahan ke connect kuribo pare. To etu number moi ekbar apni khan karne puri dibo. Kinka ase apni khan etu kindly note kurine future reference karne etu rakhi dibi koine etu jana ase. Number tu enka ase, 7085378850. Etu number tu aru ekbar mohan repeat kuri dibo, 7085378850 ase koine etu mohan apni khan ke jana ase. Viewers, aji apni khan sai thaka laga punishment laga kuntu dishe video viral hua ase, etu lawfully jaise koine aru ekbar apni khan ke janai dia ase. So viewers, enka news aru update pai thakibole sai dibi Nagaland TV. Moi reporter Musharraf Ali with video journalist Ahsan. Nagaland TV para. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.